Ni yw Cyngor Sir Powys. Pob blwyddyn rydyn nhw'n gyfrifol am darparu cannoedd o wasanaethau i 132,000 o drigolion a 58,000 o aelwydydd. Mae rhai gwasanaethau'n amlwg, fel casglu gwastraff o 68,000 o gartrefi a busnesau. Rydym yn gyfrifol am wasanaethau hanfodol eraill sy'n eich helpu chi drwy gydol eich oes, enghraifft, helpu pobl hŷn, pobl ag anableddau a phlant sydd mewn gofal. A rydym yn cynnal a chadw 5,500 km o ffyrdd, 93 o ysgolion a dros 5,000 o dai cyngor. Mae'r gwasanaethau hyn yn cael eu hariannu 3 ffordd. O dreth y cyngor sy'n cael ei dalu gan pobl leol, incwm o ffïoedd a phrisiau a grantiau gan Lywodraeth Cymru. Mae Llywodraeth Cymru'n ariannu 70% o'n hincwm, ond mae'r arian yn cael ei dorri pob blwyddyn. Bod y cost o gynnig yr un gwasanaethau wedi codi'n sylweddol yn ogystal â'r galw amdanynt, mae hyn yn achosi bwlch yn y cyllideb. I lenwi'r bwlch hwn, rydym wedi cael toriadau o 100 miliwn o bunnoedd dros y degawd diwethaf. Bydd hyn yn barhau gydag arbedion o 13 miliwn o bunnoedd y flwyddyn nesaf a torri 32 miliwn arall erbyn 2023. Felly sut mae llenwi'r bwlch? Gallwn cynyddu ein hincwm neu dorri'r swm rydym yn ei wario. Byddai codi treth y cyngor a phrisiau am wasanaethau mae pobl yn ei defnyddio'n creu incwm. Ond i lenwi'r bwlch o 13 miliwn o bunnoedd gydag dim ond treth y cyngor, byddai angen cynnydd anferthol o 20% yn treth y cyngor. Nid yw hynny'n opsiwn. Gallem leihau neu beidio cynnig gwasanaethau i gwneud arbedion, ond rydym yn gwybod bod y gwasanaethau hyn yn bwysig i chi. Mae newid yn anochel, ni allwn wneud yr holl bethau sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Mae maint y toriadau'n golygu bod rhaid i ni ystyried cynnydd yn treth y cyngor a thorri gwasanaethau. Ond fe wnawn barhau i gefnogi'r plant a'r oedolion yn ein cymunedau ni sydd fwyaf agored i niwed. Felly beth rydyn ni'n ei wneud? Rydyn ni'n newid ein ffordd o gyflwyno gwasanaethau ac yn ystyried sut arall i arbed arian, trwy ddod yn fwy effeithlon, trosglwyddo mwy o wasanaethau ar-lein, torri ein costau, a gweithio gyda phartneriaid a rhannu adnoddau, gan rhoi'r cwsmer wrth raidd popeth am nawn. Bydd buddsoddi mewn ardaloedd yn ein helpu ni gyflwyno gwasanaethau'n effeithiol, felly torri'r gyllideb, byddwn yn parhau buddsoddi mewn rhai prosiectau mawr iawn, fel rhaglen ysgolion yr 11 ganrif ar 20, ac adeiladu 250 o gartrefi fforddiadwy newydd erbyn 2020. Mae Powys yn lle gwych i fyw, gweithio a chwarae, ac rydym eisiau iddi barhau felly.